William. Oh, sino yan? Ami. Ang galing. Sino yan? Hello. Hindi ako nakikita? Hindi. Be. Lala. Oh, beautiful eyes daw, beautiful eyes. Hello. Beautiful eyes ka raw, beautiful Sino eyes. pa? Oh, beautiful eyes daw. Oh, uy. Yeah. Ayun si Daddy, ang pangit. Uga. Akala mo, laro ka niya, ha? Uju. Beautiful eyes daw. Tutulo ng lao. Uju. Oh, beautiful eyes. Ayan, ganda, oh. Tama na, panoorin na natin. Ako naman. Panoorin na natin. Oh,